Mwaramutse. Ejo kuri YouTube nako ndakora video mvuga ku kintu c'urwara kiri mu Burundi, nca nibuka ingene Uburundi nabona kare mu myaka yahera, nca mbona yuko no confirma, ndonka ikintu cemeza 100% yuko leta y'abadede ari y'agahotoro, ari y'agacinyizo gusumvya izindi leta zarenganye. Je vais vous le dire, au moins Bagaza niyo buya nabonye, izo kwa Micombero nayo nabonye. Ndabasigura impamvu. Tukiri muri segondere, nuvuga ko twari tubayeho neza par rapport y'abanyeshuri bo muri segondere. Ndiko ndaraba ukuntu ama dortoirs asigaye ameze, ivyo vy'imino vyama biriko biraka, ibifungurwa n'ibiki. Ico gihe umwe mu ntango na nyine vyateye vyunyuka, niko novuga. Twatanguye bimeze neza, mugabo narangije bitanguye kunyuka. Mugabo mu ntango waba ufise agatanda kiwawe, kumbure bigerekeranye, mugabo akamatera kiwawe. Mu nyuma abantu hataye kuryamana ari babiri. Mu nyuma hataye kuza utumatera bita ngo nugwembe turi très épaisse, très épais, un matelas anyway. Hanyuma mu kurya, twarya gatatu ku munsi. Mu gatondo wasanga ari amata, icyayi kirimwo amata, s'il vous plaît, hanyuma umukate urimo ikintu yashobora kuba ari icyo bita ngo ni dana canke Denmark, sinzi, yari ifi iri mu kikopo canke iyindi bita birashobora bita Norway, yindi ibaza yari corn beef iri mu gikopo kandi. Hanyuma ku murango mukarya ibindi, rimwe rimwe bakaba nk'umuceri, mw'ijoro gaca ibitoki. Baravariya, ntiyari régime nziza cane, mugabo umuntu yararya agahaga. Abiga ku ma techniques yoyo nk'izo za ETS zazikiri nkeyi ico gihe. ETS nuba ko yarimo yo mu Kamenge gusa, hariho ETP imwe i Gitega, hariho Itabu imwe i Karusi. Abo nibo novuga basohora za A2, hariho ama A3 menshi haje ko hariyo nihenze ko ntibutse, mugabo hariho kandi ama A3 atari make, bo barya neza gusumvya ama enseignement général. Mugana général navuga ko ntabwo vyari bibi cane, ariko naho wumva twasa n'abafashwe neza en principe, nticyabuza yuko abantu, abanyeshuri bakora ama grèves. Ariko bishobora gute? Siga numva grève y'umunyeshuri kandi abantu b'Imana, abantu bavuga ngo tuko dusuka abanyeshuri baje mu mabarabara. Reka je ndiko ndagira analyse. Uja mu mabarabara, utajya mu mabarabara, ntaco nunguka. Ujya utajya, bon, birababaje utariye, mugabo nta kintu kinini nunguka cyangwa ngo mpombe. So c'est ngo ja mu ibarabara, ndi kuvuga gusa nk'umusesanguzi yuko ico gihe abanyeshuri babafashwe neza, baroka indero y'akanovera. Umunyeshuri wa mbere ku ishure, umenga baramubabarira minerval y'umwaka ukurikira, y'ukwezi gukurikira, semestre. Ivyo ndabizi ko najya igihe kanyuramo nkayironka, uwa kabiri gutyo, bakabaha n'ibitabo, ibintu nk'ivyo. Ariko ni kuvuga ko kitabuza yuko baba bagira grève, kandi bazi grève nta muntu bigira bapfunga. Grève nyinshi zahera ari uko directeur y'ishuri, ndibuka umu directeur yatubwira ngo nimuze hano ngo tuvugane, ngo asove iriya. Abanyeshuri bakicara na directeur, hanyuma bagatora umuti w'ikibazo. Hariho vyashika umunyeshuri bakamwirukana babonye ko ari we yatanguje iyo grève, sindabizi. Harimo risque yo ko bashobora kwerekana kw'ishure, muga niyo ya risque yari hari yonyene. Nta risque yo gufungwa, yo kwicwa, yo gukubitwa. Nta polisi yigera iba impliquée mu ma grèves. Kenshi na kenshi barahumura, hanyuma uwirukanwa akirukanwa canke ikibazo kigatorerwa umuti. Ivyo vyabaho. Bo kuri kaminuza niko kuko ho bari babayeho neza nk'abami, ariko naho nyene cyabuza yuko bakora ama grèves. Kaminuza muzobaze ukuntu bari bafashwe neza, babatekurira so kira grève. Ubwo nja mu bakozi, ico gihe umwarimu muri primaire yarubaka inzu, je ndabazi, yarubaka inzu akarongora muri ayo mafaranga nyene, akabaho nk'umuntu yize, ntiyanyugwagwa. Nta mwarimu wo muri primaire yanyugwagwa, afise n'umuntu bavukana canke bafana ikintu akamurira minerval dukeyi. Umwarimu wo muri segondere wewe vyari nk'ukundi, kandi abo siniko ndavuga, nta n'umwe yigira afata isuka ngo agiye kurima. Bo je ndazi umwarimu umwe twaramutwenga cane. Abo muri secondaire baramutwenga ati: "Uyu mugabo ni kirogorogo, ashobora kuja kurima, uri mu intellectuel." Anyway, mugabo atavuga ngo ni ubwishime, uburyo umuntu yishimiye yabishoboye. Bari bashoboye gutungwa n'imishahara yabo, right? Iyo imishahara yari batunze, ntivyasaba ko birirwa baraja gusiribaganya mu ndimo, kiretse ubishatse, nk'uwo wumva yashaka kugura inzu yiwiwe canke sepa. Ariko nashaka kuvuga ko bari bafise amafaranga abatunze à l'époque, mugabo imishahara idatunze umuntu, ukumva ntihigera haba iki syndicat, kuko nashaka kuvuga ko ico gihe haba hari amasendika. Sita amasendika y'abarimu yakunda kugira ama grèves, amasendika y'abarimu yama ari mu ma négociations na leta, amasendika yama yahagaritse imirimo, amasendika kumbure hariho n'abandi ba travailleurs, ayandi masendika yari menshi, ariko bose warayumva ku maradiyo, amagaye nziza za ayibuka amazina yabo, Setebu, whatever, ariko bari abantu bumvikana ku iradiyo cyane kubera bari bafise pouvoir de négociation. Mugabo izo sendika uraziyumvira, who are they, where are they, ziri hehe? Nta nimwe ugera wumva. Donc nivyo je novuga bibiri, novuga ko vyerekana mu vy'ukuri yuko iyo leta ya badede icinyiza abantu ku buryo ibaha service ziri munsi y'izo izindi leta zaha abakozi, abanyeshuri, mugabo abakozi, abanyeshuri bakunama gusumvya uko bunamira izo za mbere. Bon, umuntu ashobora kumpinyuza arambwira ati abanyeshuri sepa b'ikiremba baragize grève mu 90 na kangahe, hanyuma geri yose arabarasa bose, canke je ne sais pas, umpa akarorero, canke barafungwa, canke bo amasendika neza ko bama bariko barahangana n'abategetsi. Ivyo sinobesha, nze kumva witwa Elari Nibizi ko no kuri Buyoya yaza arafungwa. Encore une fois, nta sinibuka exactement ko yabivuze, mugabo abantu b'aba syndicalistes bamwe bahangana na leta, mugomba ko bahangana bagafungwa, ubu baca baguvanamwo mw'ijoro, ntiwomenya niyo waciye. So you see the point. Bon, nivyo nashaka kuvuga. Niba uri kumpinyuza, umbwire abantu bahohotewe bari gukora grève à l'époque, hanyuma uce umbwira n'ubu abanyeshuri. Sinzi abanyeshuri bigeze kumenya ko bagira grève, mugabo yari violent. Bijya bagize irya shuri nabonye y'Igitega, nyamba green something, irya si ntabwo ari grève, irya ni ibintu by'imbonerakure babahaye training y'ubunyeshamba. Grève yaba ari clean, muravyuka mu gatondo mukicara ahantu mukagumaho, canke mukagenda mu mabarabara mukagaruka, nta muntu yakomereka, nta muntu yamena ikintu, yaba ari civilisé. Sinumva igituma tugome tugenda dusubira inyuma, tugira régression no mu bintu vya civilisation. Bo nico ndashaka kuvuga. Uvuga uti abantu bagize grève kuri iyi shure, hanyuma barataha, ikibazo cabo baragitorera umuti, ibintu nk'ivyo. Canke syndicat, turafise syndicat y'abakozi, abarimu, nk'ama conditions abantu babayeho ubu y'abarimu barateye ikigongwe. Oh man, abarimu barateye ikigongwe mu izina ry'Imana. Muga kumva n'abandi bakozi, mvuze abarimu kubera aribo ahanini, aribo benshi baza mu Burundi, kandi bari ahantu badashobora kuronka ikindi bajyayo. Abandi bakozi bashobora kuronka agaturire, akantu nk'ako, mugabo umwarimu nothing. So niba uzi abarimu bari kuja muri grève, umbarire. Encore une fois, nta muntu kuja muri grève, ntibigora kumesa ngo nagutume. Ndiko nagira analyse gusa, ndiko nagira observation. Sawa, à bon entendeur, salut, bye bye.